Ang pagmati ninda, ay salamat, may maabot na kahadian kan Dios. But the question is, when? No arin daw yan maabot. Kaya sa Ebanghelyo po ngunyan, ang mga Fariseo nagaharapot kay Jesus. No arin po yan maabot. We want to see the future. Pwede mo ba kaming tawan nin tanda? Show us a sign kung no arin maabot ang kahadian kan Dios. In the mind of the Pharisees, garo po ini something spectacular. Siguro pag abot kan kahadian kan Dios, this is a groundbreaking event with thunder and lightning and perhaps glitter. Pero kakaiba po ang simbag ni Jesus. Jesus instead gives them an upside-down answer kan sa indang expectation. Sabi ni Jesus sa Ebanghelyo, the kingdom of God cannot be observed. The kingdom of God, in fact, is already among you. Yaon na ang kahadian kan Dios. Bako po inigaro sarong event na mangyayari. The kingdom of God is among you. In other English translations of the lectionary, ang ginagamit, the kingdom of God is within you. Among you, within you. Yaon na digdi sa laog ang kahadian kan Dios. What does that mean? But sabihon po, ang kahadian kan Dios, bako ining garo event na may petsa kung no arin ini mangyayari. Instead, we are already living within the kingdom of God. It's not out there, sabi ni Jesus. Do not say, uya duman, o unidigdi. Bakong arog ka iyan ang kahadian kan Dios. Ang kahadian kan Dios is an experience that is already here and now. And how does that happen? Paano nagiging hade ang Diyos? Pag pinipili tang mabuhay, susog sa values kan kahadean. Halimbawa, pag pinipili mong maging pasensyoso kisa madadagiton, pag pinipili mo na maging mahihirakon kisa magbalos, pag pinipili mong surugon ang katotoohan, bako sanang mabuhay sa kung anong komportable, when we choose the gospel values, pinipili ta ang kahadean kan Dios. Pag tinutugutan ta ang sa diritang magpatawad sa kapwa, pag ang mga magurang sige-sige ang pagtrabaho, kung ang mga komunidad nagtatarabangan pakatapos kan bagyo, linog, every time that we take care of the poor, when we pray for others, God is already King. Hade na ang Diyos. Pag nabubuhay na kita, na siya ang iniinot ta, ang kaugalian niya ang masunod. God is already King. The kingdom is already here. Many times, pag iniisip ta po ang kahadean kan Diyos, ang iniisip ta, mangyayari ini pakatapos tang magadan. Tita na po kay Puhan maghalat na magadan. Pwede ta nang tugutan ang Diyos na maging hade, digdi pa sana. A few weeks from now, we're now in 32nd week in ordinary time. On the 34th Sunday, we will celebrate Christ the King. Ang ultimong Domingo kaining liturgical year. Pirang simana na lang po, malaog na naman kita sa Adbyento. But before we move on to that, we will be reminded by the liturgy that Christ is King. And to allow Christ to be King is to live according to His values. Kagurangnan na kami mabuhay, susog sa mga katukduan mo, na ang ugali mi, ang lifestyle mi, susog sa imo, is to allow you to be King. And so, kung nabubuhay na ako susog sa kahadean kan Diyos, hade na ang Diyos. Yaon na ako sa kahadean niya. Dear friends, if we live in this kind of mindset, it changes our point of view, our perspective of things.
Pati ang mga saradit na bagay na ginigibuta, biglang may hararom na kahulugan. Nata nga ni tamatrabaho ako ngunya na aldaw, dawa tiguhuga ka na kong maglaog. Para sa kahadean kan Diyos. Natatapipilion kong maging onesto sa kapwa ko ngunya na aldaw. Para sa kahadean kan Diyos. All these things that we do are to build God's kingdom. Kaya atyan, bago kita magkomunyon, mapamibi kan ama niya mo, masabi kita, kagurangnan na ang kahadean mo magdatong. May your kingdom come. Let your kingdom be here among us, within us. Tugutan tapo si San Judas Tadeo, asin ang mga santo na nabuhay sa kahadean kan Diyos, kan sindayaon sa kinakban, asin ngunyan nabubuhay ng God sa kahadean duman sa langit. Tugutan taan mga santo na i-inspirar kita that we may be like them who allowed God's kingdom to come. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sakuyang atang, asin sa indong mga atang, akuon man lugod kan Dios na makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo ngunyan, kan kamurawayan min sa imong apostol, na si San Judas Tadeo, ako aan sa mong mga dulot, asin daraha kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa apostoles an sa imong simbahan, tanganing ini, magindanay na tanda kan sa imong kabanalan digdi sa daga, asin magtao sa mo kan mga langit nun nakatukduan sa gabos na mga tawo. Kaya ngunya na sinsagkod paman, kaiba ang bilog na hukbo nin Angeles, sarabay kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasya nin tinapay,
asin pagpasalamat, binaak ini, tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin an gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, reyna kan apostoles. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa Dios Ama na magdatong ang kahadean niya. Ama niya mo, Ngayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaumos sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong na espiritu, bilang mga siyudadano kan kahadean nin Dios, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban,
kahiraki kami, Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang uyas si Yesu Kristo, ang satuyang hade. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramentong ikinusay sa pagbabalaghan sa imong simbahan. Tandakan awang mong
Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Matindog po. Mamigbi kita, O Diyos na samuyang Ama, sa imong Espiritu namimigbi kami. Lugod ining sakramento na samong inako ngunyan, darahon kami sa imong eerokan, kun sain an sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ngunyan nagmumuraway, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes. Nag-abot po sa 27,674 pesos, asin 20 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 3,240 pesos, asin 75 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 8,805 pesos asin 25 centavos. Maawat mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Tulong anonymous na tig 500 pesos, duwang anonymous na tig 400 pesos, donation through GCash 12,717 pesos, Ray Gianan 2,000 pesos, Nuilan Family 1,000 pesos. Diyos mabalos po. But mi pong i-anunsyo na igwa kitang duwang seminarista na uordinan bilang diakono ngunya na maabot na December 12, alas 8 nin aga dyan sa Albay Cathedral. Ang saro po si Seminarian Jonel Argamosa, ang middle name Ramoso, taga Ginobatan Parish, pamangkin po ini ni Father Dave. Dangan si Seminarian Matt Jason Naag Latore na taga Parish of Kamalig. Kunigwa po kamong naaaraman na anuman nakaulangan tanganing ma-ordain sinda Brother Jonel and Brother Matt sa pagkadiakono, ipaisip po tulo sa satuyang opisina digdi sa parokya o duman sa chancery. Salamat po sa mga naglingkod sa misang ini, pati sa tuyang online community, and to all of you for being present on this Thursday. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, sa tabang kan mga pamigbi ni San Judas Tadeo sa tong namumutan na patron, bendisyonan po kamo asinan sa indong mga namumutan, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, mabuhay, susog sa kahadean. Salamat sa Diyos.